بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай Муса-пайхамаре дийцар дуьйцуш дара. ТӀаьхьара вай кхаьчча йолу меттиг, и Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала шен нене юха муха верзийра, и дийцара вай. Ицу меттигехь вай дийца диснарг хӀун дара? АллахӀ Дала Муса-пайхамар вуьйцуш боху: «فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن». Цуьнан нене юха верзийра ша и боху. Я эцу ненан бӀаьрг бузо, цуьнгахь болуш болу сингаттам, и гӀайгӀа дӀабаккха. Эцу меттехь муха гӀаибан дийцина цо, третьем лице. Хьо меттехь дуьхьал на второе лицо боху: «فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن», аьлла. Хьо хьайн нене юха верзийра оха, Муса-пайхамара, цуьнан бӀаьрг бузба, иза цуьнгара сингаттам, цуьнгара гӀайгӀа дӀабаккха аьлла. ХӀоккхахь иштта алар бахьана долуш и АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, муӀжиза яра вай йийцина йолу. МуӀжиза ю иза, чудо ю-кх иза. Тахана адамийн карахь и дитина делахьара, Муса-пайхамар вуй а, гучу а ваьлла и ветам бара, делахь АллахӀ Дала и адамийн карара хьа а даьккхина, и Муса ларвархьама, Ӏалайхиссалам, и ша дерзина хӀума дара-кх иза, тӀаккха иза АллахӀ Делера чудо ю иза, муӀжизат ю иза. «قرة عين لي ولك», уггар хьалха а хьа аьлла, Муса, ФирӀавнан зудчо. ФирӀавнан зуда Асият ю, вайна дийца, вайна хаарехь иза ийман диллина бусалба зуда ю. Муса-пайхамар нана юьйцучу хенахь, «كي تقر عينها ولا تحزن», вайна цхьа ма-аллара, цуьнан и бӀаьрг бузба, иза цуьнан гӀайгӀа ца хилийта. Делахь ФирӀавнана ца аьлла иза. ФирӀавно тӀе а лаьцна кӀант вина кхаьббашехь, цуьнан хӀунда ца аьлла? Иза ФирӀавно цуьнца ийман ца диллина, ФирӀавн цуьнан мостагӀа хилла. Амма ФирӀавнан хӀусамнана муъмина хилла, Делах цхьаъ веш, Делах тешаш, Муса-пайхамарца ийман диллина. Иштта цуьнан нана а хилла. Цундела «قرة عين» аьлла церан шинне а. «السكوت عن مصير أبوي موسى وأخته بعد ذلك», боху цо. ХӀинццехь вай дӀаяхана вай гуламехь, дӀабахана вай гуламехь, цул хьалха вай Муса-пайхамар нана юьйцуш, Муса-пайхамар йиша юьйцуш, я Муса-пайхамар да вуьйцуш, цхьа кӀеззиг хьахийна ву. Вайна хиънарг хӀун дара, Муса-пайхамаран да Ӏимран вуй хиира вайна, цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума Къуръан тӀехь дийцина дац вайна цуьнан хьокъехь. Муса-пайхамаран нана, иза вакха а вина, юханехь и ши хан дӀаяьллачул тӀаьхьа ФирӀавнан цӀа и дӀавахийталц и хан ю, кхин билгалъяьккхина яц вайна иза. И цо и хи чу кхоьссина, и табут чу а виллина, иза ФирӀавно хьаэцна, юханехь и нене хьавалор и дийцина вайна, цул тӀаьхьа цуьнан ненах дерг вайна дийцина дац. Цуьнан йишин хьал хӀун дара, цуьнан йишин довр хӀун яра? И Муса-пайхамар иза хи чу кхоьссинчу хенахь, цуьнан тӀаьхьа а яхана, цуьнан хӀун хуьлу хьаьжна, и цара хьаэцчул тӀаьхьа и шен нанна тӀе цаьрга и вигийтар, я шен нана царна тӀеялар, и болх бара, иццехь цул совнаха кхин Муса-пайхамаран йишин хьокъехь дийцина хӀума дац вайна. Я Къуръан тӀехь ца дийцина вайна, я сахьихь долуш хьадисашкахь ца дийцина вайна. Делахь кхидӀа Муса-пайхамаран дахар, Ӏалайхиссалам, долуш долу дахар мичахь ду? Иза ФирӀавнан къасрехь ду-кх, замкехь, церан цӀахь вехаш ву-кх хӀинца. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Муса-пайхамар ларвеш хилар кхузахь го вайна, хӀунда аьлча ФирӀавн залим ву иза, зуламе стаг ву иза. ХӀокху дуьненахь бохам беш стаг ву иза, ша и Дела ву бохуш, кхиниг лоруш хилла а воцуш, массара а лакхара хеташ, чӀогӀа хеташ хилла стаг ву-кх иза. Царна юкъахь кхиаволуш волу Муса ийманера забаренна воьхна а вац иза. ХӀунда ца воьхна? АллахӀ Дала ларвина дера. Тахана цхьа вочу нахана юкъахь дахча, цуьнан вочу нахана юкъахь вай Ӏаш хилча, цаьргара цхьа асар ца хуьлуш, цаьргара цхьа вочу хӀума ца Ӏемаш Ӏийр дацара вай, делахь АллахӀ Дала Муса-пайхамар и санна долу хӀуманах ларвина. Цундела АллахӀ Дала: «ولتصنع على عيني واصطنعتك لنفسي», аьлла. И бохург хӀун ду? Ас-сунъ бохуш долу хӀума Ӏарбийн маттахь цхьа хӀума яр ду. ХӀоккхахь иштта алар, «واصطنعتك» аларрий, «لتصنع» аларрий, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и ларвеш хиларрий, цуьнан дола деш хилар маьӀна долу кхунах. Иза ФирӀавни цӀахь АллахӀ Дала ларвеш кхиийна-кх и Муса. Стенах ларвина иза? И ФирӀавн санний, цуьнан гонах болуш болу и нах санний, царах санна гӀо ца хуьлуьйтуш, шен ийманехь Дела цхьаъ веш, бусалба волуш ларвина цо иза. Муса-пайхамар дахар эцу чохь, эцу ФирӀавни цӀахь цо доккхуш дерг, цуьнан жималла йийцина а яц вайна. ХӀокху хенахь 10 шо хилар цуьнан, тӀаккха 12 хилар цуьнан, цу хенахь и дира цо бохуш дийцина дац вайна. Вайна сиха дийцинарг хӀун ду АллахӀ Дала? И ша дерриге и дахар дийцина хир дара вайна, вайна цунах оьшуш хиллехьара, вайна пайденна хиллехьара. Вайна коьрта дерг хьахийна-кх АллахӀ Дала. «ولما بلغ أشده», аьлла. «آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين», аьлла. Ашудд, «ولما بلغ أشده» бохург ду, ашадд бохург Ӏарбийн маттахь цхьа чӀогӀа бина болу шад буй, къевллан бина болу, цунах олу, цхьа онда долуш долу хӀуманах олу иза баккха. «حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة», аьлла кхечу аятехь. Ай, 40 шо кхаьчча хан ю иза Муса-пайхамаре. И 40 шо кхаччале йолуш йолу хан, и вайна йийцина яц, и 40 шо кхаьчча хенахь боху АллахӀ Дала, хьикмат делара цуьнан, Ӏилма делара цуьнан. Цул тӀаьхьа нахана муха вевзаш хилла Муса-пайхамар? Цуьнан эцу хене ша ваьлча, ша исраили вуй хаьа цуьнан, шен ерриге дийцар хаьа цуьнан, ша эце муха кхаьчча хаьа цуьнан, ша ФирӀавно тӀелаьцна кхаьбна вуй хаьа цуьнан. И Муса-пайхамар нахана вовзарехь дика даг хиларций, гӀиллакх долуш, оьзда волуш, хьикмат долуш, хьекъал долуш, товш волуш, муьлххачу хенахь, цхьа гӀо оьшучу хенахь гӀонна дӀахӀоьттина волуш, иштта вевзаш хилла царна Муса-пайхамар. Иза юкъахь. ХӀинца хӀоккхахь хӀун ду вайн? И ФирӀавни цӀахь вахарра, иза меттехь шега балуш болу пайда кхечу меттехь бина цо. ХӀунда аьлча и ФирӀавн джаниб расми ю иза. Официально нахана вовзарехь мила ву иза? ФирӀавни кӀант ву аьлла вевзаш ву-кх иза. ТӀаккха и ФирӀавна беш болу лерам ца бича ца болуш цуьнан. Иза официально долу, расмиян долуш долу хӀума ду иза. Амма хӀинца адам агӀо хьахьажча вай цуьнан, и официально агӀо йоцуча, Ӏелам стаг ву иза, хьаким ву иза, нахана дика деш стаг ву иза. Иза нахана дика дарехьа, шен официально йолу агӀо использовать йина-кх цо. Цхьа, масалан, цхьа вон хӀума долучу меттехь цхьа дика стаг ву-кх болх беш. Иза дика нах, вочу нахаца цхьаьна. Но иза вочу нахаца цхьаьна и болх беш хилар бахьана долуш, и шен дикалла нахана пайда болу-кх цуьнга цигахь. Иза нахана юкъахь ша волушшехьа, иза шен диканца нахана пайда беш ву и боху цо. Къаьсттина жуьгташна, хӀунда аьлча ша жуьгти ву иза, ша санна болу жуьгташна пайда бо цо, хӀунда бо, иза Египтехьа зулам хьанна хуьлуш ду, жуьгташна хуьлуш ду. Иза египтянаш хьийзош бу уьш, баха ца буьтуш. Цундела цо шега далуш долу гӀо даиманна деш хилла ду царна. И цо и дой хууш, цуьнгара гӀо лохуш хилла бу уьш. Делахь иштта и хьелехь волуш Муса-пайхамарегара цхьа хӀума дужу. И бахьана долуш иза меттера дӀаваха везаш иза. ХӀун ду аьлча, тӀаьхьо дуьйцу вай. «ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين», элира вай. Мухьсининаш муьлш бу? Ихьсан Вай массо а кхача дезаш хӀума ду ихсан, на самом деле, вай массо а кхачо дезаш Ӏалашо ю иза. Вай исламий, ийманний ихсан дуьйцуш аят, хьадис ду, вайна дойуш долу. Ихсан дуьйцучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أن تعبد الله كأنك تراه», аьлла цо. Хьайна гуш санна АллахӀна Ӏибадат дар ду аьлла. «وإن لم تكن تراه فإنه يراك», аьлла. Хьуна и гуш вац, вайна гур вац. АллахӀна вай гуш ду. То есть, и АллахӀ Дала вайна тӀехьоьжуш вуй хууш, и АллахӀ вай гуш вуй хууш, хьайн массо а белхашкахь, хьайн массо а олуш долу хӀуманна тӀехь, и АллахӀ Дала бохург лардар, АллахӀ Дела и ихсан ду. Вай массаьргахь хила дезаш хӀума ду иза. Иштта болчу болу дикачу нахана АллахӀ Дала диканца бекхам бо боху цо. «وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان», аьлла сурат Рахьман чохь. موسى يمضي شبابه في قصر فرعون. Иза ФирӀавни къасрехь, цуьнан замкехь шен жималла дахьо цо. ودخل المدينة على حين غفلة боху, тӀаккха цхьана заман чохь, цхьана денахь иза Мадинате, иза Египтехь, цхьана шахьар Египте ю, цигахь ю, цу чу велара боху, حين غفلة, нах я денахь бийшина бу уьш, я буьйсанна садаӀа чу бахана бу уьш. Значит, нахана гуш бац. Цхьаллиг вара цхьа адамна гуш воцучу хенахь боху цо. من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان. Цхьа ши стаг леташ гина цуьнан. Дов даьлла леташ. هذا من شيعته وهذا من عدوه. Цхьаъ цуьнан къомах ву, жуьгти ву иза. Важа цуьнан мостагӀчарах ву иза, египтерниг ву иза, къибти ву иза. Къибти аьлча, цу хенахь Египтехь Ӏаш волуш волу коренной житель ву Египтера. А къибти тахана элира вай, Египтера ма ву иза, но христианин ву, египетский христианин къибти олу тахана. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. Иза меттехь и тӀекхаьчча, и Муса-пайхамар шен гӀуллакхана дӀахӀоьттина вуй хууш волу жуьгтичо Мусага боху, шена гӀо дехьа боху цо. ТӀаккха шена гӀо дехча, Муса-пайхамар ваха а вахана, вукху къибтичун, египтянина тоьхна, тоьхча и велла-кх. ХӀинца и дуьйцу хӀокхо. И аяташкахь дерг ду вай, хӀинца и ду хӀокхо вайна дуьйцур дерг. أي ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها аьлча, вай ма-аллара, Муса-пайхамар и цхьана шахьарехь цхьана ураме ваьлча, я нах садоӀуш болуш, нахана цигахь дерг хууш доцуш, я денахь кӀадбелла садаӀа чу бахана бу уьш болх бина, я буьйсанна кӀадбелла садаӀа чу бахана бу уьш болх бина. Иза муьлха хан билгалъяьккхина яц вайна, делахь билгалдерг хӀун ду, нахана и хьал дойуш дац-кх. ولقد فوجئ موسى بالرجلين يقتتلان وحدهما. Ай, шаьш шиъ уьш волуш, цхьаъ цуьнан къомах ву, важа цуьнан мостагӀа ву. إسرائيلي يستغيث بموسى боху цо, Мусага гӀо дехча. أي واقترب موسى من الرجلين المتقاتلين وشاهد الإسرائيلي موسى قادما. Ай, Муса-пайхамар хьавогӀуш и жуьгтичунна гича, وتذكر أعماله السابقة في نصرة المظلومين, зулам хилла болчу нахана, иза миска нахана гӀо деш ву и Муса-пайхамар шена и дагадеъча, сихха а шена гӀо дийр ду-кх цо аьлла, Мусага гӀо даьхна цо. Мусас, استفاد الإسرائيلي من هذه السجية الكريمة عند موسى боху цо. И Мусагахь долуш долу и хаза гӀиллакх шена пайденна хьовзийна цо боху. فاستغاثه, استغاث бохург, я طلب الغوث, гӀо дехар ду. واستنجد аьлчи гӀо дехар ду, واستنصر аьлчи гӀо дехар ду. Я хьан хӀун ду цо доьхуш дерг? Иза жуьгтичун аьлчи, египтянина дуьхьал дерг. والتعبير بالاستغاثة في الآية مقصودة. И استغاثه алар шен бахьана долуш ду и боху цо. И бахьана вай хьалхо дийцинарг ду хӀокхо юха дуьйцуш дерг. ТӀаккха توجه موسى نحو الرجلين، тӀаккха فوكزه موسى, вакз гӀу ю, вакз, я цхьа ирхӀум Ӏоттар ду, я тӀара тохар ду, я буй тохар ду. Делахь дукха дӀолехьа вакз бохуш долу дош, хӀара буй, буй, вай тахана боксерша обычно буй туху, иштта буй тохар ду иза. ХӀара куьг гулдина тохар ду иза. Иштта доцуш. وكذا бохуш, хӀара цхьана меттехь бен деана а дац цара дош Къуръан тӀехь. ХӀокху аятехь бен, кхин деана а дац цара. فوكزه موسى فقضى عليه. И вен дагахь тоьхна а яц цо цунна иза. قال الإمام الراغب: الوكز الطعن والدفع. Иза вай хӀинца дийцинарг ду, иза маьӀна доккхуш ду, вакз бохучун. ХӀокхо кхидӀа боху: إن الأعمار والآجال بيد الله. Адамо яккха йиш йолу хан, адамийн тоьхна йолу хан ша дерриге хьенан карахь ду? АллахӀ Делан карахь ду, سبحانه وتعالى. ХӀора адамийн шен хан ю-кх АллахӀ Дала тоьхна. И адам хӀокху дуьнен чуьра далар тайп-тайпана бахьанаш хир ду АллахӀ Дала хӀиттийна. وما أعمال البشر إلا أسباب مادية ظاهرة. Адамо деш дерг бахьанаш бен дац вайна гарехь. فالله هو الذي قدر إنهاء حياة القبطي. Иза египтянийн дахар и чекхдалийта яздинарг АллахӀ Дела ма ву, سبحانه وتعالى, иза меттехь. لم يقصد موسى قتل القبطي. И вен дагахь вацара боху Муса. ولم يخطط ذلك ولم يتعمده. И вуьйр ву-кх аьлла чу веана вацара и вогӀучу хенахь. Иза умышленно дина хӀума дац цо иза боху. وهو لم يظلمه ولم يعتد عليه. كل ما أراده موسى هو أن يردعه عن الإسرائيلي المظلوم. Цунна лууш дерг хӀун дара? Иза жуьгтичух цо цунна деш долу зуламах и вухатохар дара-кх, юхаваккхар дара-кх ша деш долу зуламах. ويوقف عدوانه عليه, цуьнгахь жуьгтийн хьокъехь долуш долу мостагӀалла и сацало дагахь. وما وكزه وضربه له إلا وسيلة لذلك. وما وكزه وضربه له إلا وسيلة لذلك. Цо цунна тоьхна болу буй и хӀуманна бен дацара хьуна боху цо. Къаьсттина тоьххера аьлла адам леш дац дукха хьолехь. Лазам дер ду иза, но дукха хьолехь леш дац иза боху. Делахь а АллахӀ Далла лиира-кх боху, хьикмат ду-кх иза, АллахӀ Делан хьикмат ду-кх цигахь. И хьикмат тӀаьхьа гучудолу вайна. التي أنهت عمر القبطي بوكزة موسى له. Иза Муса пайхамар тоха а тоьхна вала лиира-кх иза боху. ولذلك يحقق الله إرادته في ترتيب وتدبير الأحداث التالية. ХӀунда кхидӀа долуш долу белхаш кечам бу АллахӀ Дала беш Мусана. КхидӀа хир долуш долу хӀуманна. Муса пайхамар иза меттера дӀавала бахьана ду иза. И дӀа муха велара? المهم боху цо, أن موسى قتل القبطي الفرعوني ونصر أخاه الإسرائيلي. ХӀокху дерг хӀун ду вайна? Шен бусалба вешан жуьгтичун гӀо дина цо, муъмин ву иза. Къибти вен вийна цо, вен дагахь вийна. وبعدما قتله شعر بتسرعه في فعله. Делахь а, и ша дина долу хӀума сихвелла диний хиъна-кх цунна шен даг чохь, сихвелла-кх ша, и доцуш кхин хӀума далур дара-кх шега боху цо. وفعله ما لا يناسب له، ففعل خلاف ما هو أولى. Ай, пайхамар дина долу хӀума, я цхьа шайтӀа айхьа дина дац иза, я цуьнгара делла къа дац иза, делахь а кхин дика дерг Ӏаддитина, и дикачул а гӀонаг дина-кх цо, боху цо. ولذلك شعر بندمه, цундела шен дохковалар хааделла цунна шен даг чохь боху. Цул тӀаьхьа боху цо: هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. ХӀара шайтӀан белхашах болх бу хӀара, шайтӀа адамийн мостагӀа ду-кх. Вайна къаӀида ю цо вахьйолуш. КъаӀида хӀун ю? Вайна даимана хаа дезаш хӀума ду-кх хӀара. Муьлхха вон хӀума цхьаъ вер хуьлийла иза, я лазавар хуьлийла иза, я Дела реза воцуш муьлхха хӀума вайгара даьллехьа, и вайгара далар шайтӀа ва Ӏехийна бен дац иза боху цо. ХӀунда аьлча шайтӀа хӀун ду? Вай билггал, вай тиладеш, вай билггал долуш долу мостагӀа ду иза. وموسى في هذه المرحلة لم يكن نبيا. ХӀокху хьолехь Муса пайхамар вац. Адам ду иза, пайхамар вац иза. Делахь пайхамарш, и Муса пайхамар, и саннаш, и пайхамар хиллале тӀе АллахӀ Дала ларбеш ма бу уьш, боху цо. لأن نبوته وبعثته جاءت بعد ذلك، ولكنه كان في حفظ الله ورعايته وعنايته. Делахь АллахӀ Дала ларвеш, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза, боху цо. ومعنى هذا أنه لم يكن مخطئا ولا مذنبا ولا جانيا في قتله للقبطي. То есть, ша и бина болу балха чохь преступник вацара и боху, мужрим вац иза, боху цо. Я къа дац цо латийнарг, боху цо, хӀунда аьлча и Ӏалашо йолуш дина доцу дела цо. لأن الراجح عندنا أن الأنبياء معصومون عن الذنب والمعصية والخطأ. ХӀунда аьлча пайхамарш и цу хӀуманах ларбина бу боху Дала. Пайхамар хилли, пайхамар хиллачул тӀаьхьа. كل ما في الأمر أنهم قد يقولون قولا أو يعملون عملا يكون خلاف ما هو أولى. Цаьргара долуш дерг хӀун ду? Я цхьа хӀума ала тарло цара, я цхьа хӀума дар тарло цара, и хӀума хьагарехь къа а доцуш, я хьан хаарехь, довзарехь къа а доцуш, делахь а и ца олуш, кхиниг аьлла далар-кх аьлла хеташ. И ца деш, кхиниг дар хила дара, и дукха дерриге а пайхамаршка царна далуш дара хӀума, боху цо. فيرشدهم الله إلى ما هو أولى. ТӀаккха АллахӀ Дала гӀолечунна тӀе нисбеш уьш. Бехк баьккхинчул тӀаьхьа. Пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Къуръан тӀехь вайна ма-хаъара, дуккха уьш бехкеш ду дех. Масалан, суратул Ӏабаса дуьйцучу хенахь, حكم التبني юьйцучу хенахь, أتخشونهم والله أحق أن تخشاه ма боху цо. Хьо царах кхоьру, хьо АллахӀ шех кхера хьакъ дерг ма ву бохуш. До حكم التبني и дех дийцар ду иза. И хӀинца хӀокху вай дийцича дукха дех дахлур ду иза. مسوغات ومبررات قتل موسى للقبطي. ومن هذا الباب قتل موسى للقبطي، لقد كان قتله له صوابا. Иза агӀо вай титча, цо и дина долу хӀума нийса хӀума ду и, боху цо. ولم يكن في ذلك مذنبا ولا مخطئا ولا معتديا. Мубаррираташ, хӀинца и бехказаваккха хӀун де вай? Муса-пайхамар бехказаваккха, вайна билгалдаьхна, уггар хьалха. إن القبطي, боху цо, فرعوني ظالم كافر. ФирӀавни гонах а волуш, кафир ву иза, египтян, къибтий. ورد عدوان الظالم المعتدي مطلوب. Цхьа зулам хьайна гуш хилча, зулам сацо дезаш дац вай? И зулам сацош вара-кх иза, цхьаъ делахь. И ду. وصاحبه يمدح على فعله. И зулам сацийча, вай цуьнан зе ледеш ду или хьаста веза вай иза? Хьаста веза-кх. إن المعتدى عليه, шена зулам хуьлуш верг мазлум ву иза. Муъмин ву иза, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш ву иза. Вукхаьргара шена зулам хуьлуш верг ву иза. ТӀаккха Делан Элчано: «انصر أخاك ظالما أو مظلوما», аьлла-кх. Хьайн бусалба вешина гӀо де, зуламе и валахь, зулам шена хуьлуш далахь. ХӀоккхахь бусалба ваша мила ву? Исраили ву. Шена зулам хуьлуш ву иза, гӀо деш ву и цуьнан. ونصرة المظلوم مطلوبة. Зулам хуьлучун гӀо дар АллахӀ Дала вайгара доьхуш ма ду иза, боху. فكيف إذا كان هذا المظلوم مؤمنا قريبا للمستغاث به. ТӀаккха цул совнаха и зулам хуьлуш верг керста валахь гӀо дан дезара вай цуьнан. ТӀаккха муъмин хилча, тем более дан ца деза вай цуьнан гӀо, боху цо. КхозлагӀа: إن الإسرائيلي قد استنجد بموسى واستغاث به واستصرخه. И Муса-пайхамар гинчу хенахь гӀо ма дехна цо цуьнга. ГӀо дехча, хьайн луъург хиларахь Ӏадвуьтур ву вай иза. Сабала бац иза, аьлла, вуьтур ма вац цо иза, Муса-пайхамар ву иза. Нахана гергахь муха вевзаш ву иза? Шен гӀиллакхца, нахана гӀо дарца вевзаш ву иза. ТӀаккха шега гӀо дехча, шен гӀо дехарна дуьхьал жоп делла цо. ДоьалгӀа: دخل موسى بينهما ليردع المعتدي عن عدوانه. Царна юкъавалар, Муса-пайхамар царна юкъавалар бахьана хӀун хилла? Цаьршинна юкъара и дӀасакъаставар хилла-кх. ويفض الاشتباك وينهي الاقتتال. И уьш кхидӀа ца летийтархьама, и цхьа сацо везаш хилла цуьнан. Золим ву сацо везаш верг. وحتى لما وكز القبطي كانت وكزته لهذا الهدف، وهو هدف نبيل مطلوب. И Ӏалашо и хилча, и Ӏалашо, цхьа тӀом беш, дов деш, шиъ дӀасакъаставар, цаьршинна юкъара дов дӀадаккхар дика хӀума ду, ле вон хӀума ду? Дика хӀума ду. И цу хӀуманна, и цу Ӏалашонна юкъаваьлла хилла иза. ПхоьалгӀа вай цуьнан бехказло лехча: لم يقصد موسى قتل القبطي. И вен Ӏалашо хилла яц цуьнан. ولم يتعمده. Я и вен умышленно вуьйр ву-кх ша аьлла ойла хилла яц цуьнан. ولكن الله جعل انتهاء أجله بوكزه موسى له. Делахь АллахӀ Дала цуьнан хан дӀа муха яьккхина? Муса-пайхамар тохарца яьккхина-кх, боху цо. Иза вай цуьнан бехказа ваккхар ду, боху цо. لماذا اعتبر موسى الحادث من عمل الشيطان؟ Юха и шайтӀа болх бу хӀунда боху Мусас, Ӏалайхиссалам? Вай цуьнан цхьа алам элира иза. فإذا كان الأمر كذلك, хӀунда боху, иштта и болх хилча, если бехказло вай ваьккхаш хилча, тӀаккха шайтӀа болх хӀунда бу боху цо иза аьлча, и вайна Ӏамош ду цо иза. Къуръан тӀехь вайна Ӏамош ду АллахӀ Дала. إنه ندم على تسرعه. Ша сихваларна дохко ваьлла иза, боху цо, ша сихваларна. ومهما كانت مبررات فعله فقد كان خلاف ما هو أولى. Мел чӀогӀа вай и бехказа ваьккхича, делахь цо дина долу хӀума, Кхин гӀолинарг цуьнан меттана дан йиш йолуш дина ду иза, боху цо. إنه قتل, хӀун ду иза? Вер ду-кх, адам ду-кх и, муха дала адам ду-кх и дийнарг. وهذا لا يناسب وضع موسى وظرفه في ذلك، وهو بهذا الاعتبار من عمل الشيطان. И агӀо вайн хьалаьцча шайтӀа болх бу-кх иза. Адам дер, юкъахь цхьа питана дар хьенан болх бу, шайтӀа болх бу-кх иза. ХӀунда аьлча шайтӀа вай мостагӀа долу дела. فالشيطان هو الذي يدعو الناس إلى أن يعتدي بعضهم على بعض. Вовшийн тӀом бойтуш берг, вовшийн дев латтош дерг хӀун ду, шайтӀа ду-кх. Цуьнан дезаш хӀума ду иза. وأن يقاتل بعضهم بعضا ويقتل بعضهم بعضا، ولولا نزغات الشيطان ووساوسه وأوامره لما قتل شخص شخصا آخر. И шайтӀа ша долчу Ӏатташ даларе. Вайна васвас ца еш, вайна вон хӀума хьехар ца йош. Вай цхьа а ма хир ма дац, вай хаза мерча дехар дара вай, боху цо. Тара шайтӀа адамий хуьлу, шайтӀа жиннех хуьлуш ду. ТӀаккха ша и шайтӀа бохуш долу маьӀна, Дала мукъ лахь, цхьана дийнахь дуьйцур ду вай иза, вай нагахь санна цу хене дахахь. Къиссату Иблис аьлла цхьа жайна ду сан, Иблисе дийцар, къиссат аьлла, Иблисе дийцар. И хьалхе дуьйна цунна мел долу, цунах лаьцна долу хӀуманаш дуьйцуш. Ахьмад Шакир бохуш цхьа Ӏеламстага язйина ду иза, дика язйина жайна ду, доккха жайна дац иза. Дийца мегар долуш ду-кх иза. وليس معنى أن الشيطان هو الذي دعا موسى إلى قتل القبطي. Делахь хӀокхахь вайна луург и шайтӀо васвас йина, шайтӀо ӀегӀа вина дина дац шуна цо боху. فموسى أراد أن يقرر قاعدة عامة في القتل. Делахь Мусас цигахь бохург хӀун ду? Массарна, массо а дахарехь, массо а нахана йолуш йолу правила ю-кх. И правила хӀун ю? И санна долу хӀума шайтӀанера хиларри, и санна долу хӀума хьайна дагадеъча, хьо цунах юхавала везаш хилар. ومن أسباب ندم موسى على قتل أنه فكر في عواقب ونتائج ذلك. Кхин хӀун бахьана ду Муса и ша динчунна сихваларна, дохковаларра? Цул тӀаьхьа хир долу хӀуманна ойла еш ву иза. Муса вен везар ма ву цара гучуваьллачул тӀаьхьа. Делахь хӀинца Муса вуй ца хаьа, и хууш верг мила ву? Муса ву, и Исраили ву, кхин цхьа а вац. Делахь и гучувоккхур верг мила ву? Иза Исраили ву-кх. Цуьнгара бай дай дара, жуьгтичуьнгара бай дай дара иза. فقد انتهى الحدث وغادر موسى أرض الاشتباك. Дийца хьал дӀадели, Муса оцу меттера дӀа а вахи боху цо. Иштта важа дӀа а вахана. ومن المتوقع أن ينشط رجال فرعون في البحث والتحري. ТӀаккха хир дерг хӀун ду? Муса, ФирӀавне гонах берш, цуьнан эскар, цуьнан гӀоьнчий дӀахӀиттина болу, муьлхха цо аьлларг дийр долуша, и вийнарг лохур ма ву цара, боху цо. ТӀаккха Муса лечкъаш лелаш ву оцу меттехь. Цуьнан лачкъар, цуьнан кхеравалар обычно хӀума ду иза, адамийн хуьлуш долу хӀума ду иза, ша ца вейтархьама. أمضى موسى ليلته مفكرا فيما فعل. Иза буьйсанна Муса ша динчун ойла еш яьккхина, боху цо. КхидӀа хир долчунна ойла еш. قال رب, Муса пайхамар къамел до, цо элира боху: قال رب إني ظلمت نفسي, ша шена дегӀан зулам дина-кх ша, فاغفر لي فغفر له. Шена гечде, гечдира цунна тӀаккха Дала. إنه هو الغفور الرحيم. АллахӀ дера гечдеш ву, къинхетаме ву. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. ХӀинца хӀокхуьнан маьӀнаш доху вай. Кхета деза вай, боху хӀокхо: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي, хӀунда аьлла цо аьлла. من خلال مقام موسى الخاص، فالله يعده ليكون نبيا. АллахӀ Дала пайхамар хила кечвеш ву иза. وكلامه هذا مرتبط بمقام النبوة. И цо аьлла долу хӀума пайхамарийн меттигца догӀуш ду иза, пайхамарийн хьелаца догӀуш ду иза, боху цо. الذي وضعه الله فيه فيما بعد. АллахӀ Дала цуьнан даг чу диллина къамел ду и цул тӀаьхьа. ليس اعترافه بالظلم لنفسه كاعتراف أحدنا بالظلم لنفسه. Вай тахана вайгара даьлла долу зулам мукъарло дарх тера дац цунна цуьннаг, боху цо. وليس استغفاره كاستغفار أحدنا لذنوبه. Вай гечдар дехар санна дац цунна шен вай къиношна гечдар де. وليس مغفرة الله له كمغفرة الله لأحدنا. АллахӀ Дала цунна гечдар дац цунна вай санна. Муха ду иза, боху цо? لقد قال موسى هذه العبارة من شعوره بالندم على ما فعل. И ша аьлла шегара даьлла долу хӀуманна гуттар а иза дагахь и Ӏетташ долуш, ца лууш, и цуьнан дохко ваьлла аьлла ду цо и боху. ومن إقراره بأنه فعل خلاف ما هو أولى. Вай догехь ма-аллара, гӀоле дерг Ӏаддитина, кхин гӀонаг, цул гӀонаг цо дина дера. وشعوره بالتقصير في حق الله. АллахӀ Делан хьокъехь шегара хила болу эшам. فليس ظلمه لنفسه ظلما حقيقيا. Делахь зулам дац цуьнгара делларг боху. قائما على التجاوز والتعدي. АллахӀ Дала хӀиттина дозанна дехьа а ваьлла зулам дац и боху. وليس استغفاره بسبب ذنب حقيقي ارتكبه. Гуттар а цуьнгара цхьа къа даьлла истигъфар дац и боху. إنما قال ذلك من باب ذكر الله. Делахь АллахӀ Дела дага а веана, Деле воьрзуш ву-кх иза меттехь боху цо. رب, боху кхидӀа, بما أنعمت علي فلا أكن ظهيرا للمجرمين. Иза къаӀида ю вайн. فليس هذا اعترافا بأنه كان ظهيرا للمجرمين. ظهير للمجرمين бохург ду, мужримунашна, вочу нахана гӀо деш верг ву. ظهير للمجرمين аьлча, хӀокхахь цо вочарна гӀо дина аьлла, и мукъарло дац хӀокхо деш дерг, и признание яц хӀокхахь ерг. Делахь АллахӀ Дала вайна делла долу ниӀматца вай вочу нахана, вочу хӀуманна тӀехь гӀоьнча хила ца дезий хоуьйтуш, къаӀида ю вайна хӀокхахь вахьйолуш ерг боху цо. Правило ю иза вай. КхидӀа вай дахарехь хила езаш йолу правило ю вайна иза боху цо. فأصبح في المدينة خائفا يترقب. Мусан хьал хӀинца муха хӀоьттина, шахьарехь ву иза, стаг вийна цо, вийнарг къибтий, египтянин ву, ша хӀара жуьгти ву, делахь ФирӀавнан кӀант ву аьлла вевзаш ву хӀара, хӀокхо а вийний хаахь, хӀара хьенан кӀант валахь, хӀара вуьйр волуш бу уьш, тӀаккха хӀун дан деза цо? Ларвала веза-кх иза, гучу ца вала веза-кх иза. Ну, хӀинца цхьанне хууш дац иза. Делахь и гучу воккхар верг, вай ма хаъара, вай жуьгти ву. Делахь вай хӀинца и дерриге и дийца дуьйладахь, вай къамел жима дахлур ду. И цо и гучу муха ваьккхара. Юха кӀирнах Дала мукъ лахь дийцар ду вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шун.